a yega na e momento tan especial. SVB. Jump-in di SVB, e jump-in famosamente yama e jump-in all in. Ana. Yen yen p'e entrada, full yená, tapá, manera nan ta bisa. Hopi ambiente, hopi muziek, hopi hende, hopi priwat. Ana, hopi priwat. Sigur nos ta live, Kimendi, Ana Maria, nos ta canta traigo. Vámonos! Aki bo ta mira e magnitud di e jumping. Anto, anto, anto nos ta topa Kòrsou ta bon bon. Señor Yves Cooper. Yves, kola kobo? Tony, Kòrsou ta bon bon! Ora ke barba krese. Sí, pasobra maña awor aki un oferta di un marka pa pinta barba. Master! Sí, no, claro, dus mi tin ku laga e barba krese pa mi pint'é pretu. Pasobra e karnaval, sí, nan ta bisa ora e heru ta kayente bo tin ku strika. Anto awor aki mi ke parse rei rei, ki mende mi tin kuminsá na kere barba. Pero Yves, bo ta bai den karnaval? Un bolaga mi ta bai kanta ku Gio ku Won. Ke mi a bira fama asin ei. Dja pa bai an. Klata. Artista ku wou. Anto mi ta kanta e jump-innan ku Icons. Oh, hopi bon. Master, ke mi a un kon pa kontrata bo. Si bo traha pra pa kontrata bo, agenda bo tin kon konta. Si no, mi manager ta Hector, Hector Samson di e banda Wesu. Hopi bon, ke mi a ku kontrata e pa nos haña abo. Bo ta haña koe longa. Ey, pero segun mi bo tin mas toca cu bon sa. Pasobra Happy Peanut Senda di Madora tambe tin cu mi, bo ta cu nan. Den su den carnaval. Wak nan su boca despues carnaval, bo tin overbooking. Ata berdad, mi tin cu baha di carosa pa carosa. Ta bo ta rey tumba, Corsou ta bonbon. Corsou ta bonbon! Hermano goza hopi di e 50 edicion di carnaval. Danki Tony. Iva, aki bo ta mira e ambiente. Baila! Keda cu nos! Sa ta disfrutando dje ambiente. Masha dushi mes, masha dushi mes. Di kuantu aña esaki ta pa bo san? Kuantu aña? Ami prome aña, prome aña. Ami tambe prome aña, pero ta hopi bon. Proximo aña bo ta e atrobe. Sigur, sigur. Kua ta banda ku a dal mas heavy pa bo san? Pa ami Icons ta dal hopi mas heavy. Men ke lema di Icons ta? Let's go Icons! Let's go Icons! Danki, disfruta! Ok, danki! Dushi bo nochi, ken bo ta? Bon, ami ta Janice, mihó konosí komo Janice. Mi ta biba Amsterdam. Mi a biba pasa dushi e temporadanan di karnaval aki E kon bin, Kòrsou. kon bin mi ta hole sa ku bo ta di Hulanda? Mi no mira bo. Mi di no, e mucha ki mes di Hulanda, kon bo ta pasando dushi? Masha dushi mes. Anto kuantu dia bo tin pensa di keda Kòrsou? Bon, bo sa, mi ta di mi ta di ke tres siman. Pero ya bo mes sa nos por verleng. Awo dushi ya mester verleng no. Oh mami wak tur aña bo ta bin carnaval di nobo? Bo bo sa mi tin dos aña si bini si. Pero 50 aña di 50 edicion bo di no. Si si mi tin paso. Mi ta pensa 50 tambe anke bo no ta mira e pero ta 50. No mi ta mira e. Mi a mira dos bia 25. Awel si. Awo dushi pa ultimo pregunta pa awe. No nunca ta ultimo pero by deze. Pa pleita ke homber pa bo bin bo so. Kon? Na Hulanda ba pleita ku e homber pa bo bin boso? No, dushi, na Hulanda tin homber si no. Dushi. Na Kòrsou tin e kobonan. Dushi gosa, gosa di karnaval 50, anto por ultimo, bula, bula. Bula mi wak, bula, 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 bula. Ah, danki, Marene. Gosa hopi. Danki igualmente. Esaki ta ambiente na SVB. Keda ku nos, Extra Curaçao. Mua! Casaniro, welcome! Danki, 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 danki. Kon bo ta pasando ku nos aki na Kòrsou den ambiente di nos den jump innan? Kòrsou semper ta sende, dus nada di keha, tremendo. Kon, kiko ta diferensia entre nos ku bosan na Aruba? Bo, e diferensia ta ku na Aruba nan ta wami tur dia, na Kòrsou nan ta wami af en toe. Pero na tur dos kaminda bo ta haña mesun, mesun akohida, mesun apoyo. Kòrsou outomátikamente e populashon ta mas grandi, dus e amor ta mas grandi. Pa Aruba e amor ta ei tambe fiho. Bo sa, bo sa ku bo a drecha mi relashon? Danki Dios. Ey, te pa te, mami te pa te, te pa te. Ey, mi relashon ta bai kibra. Ora bo sa e kantika ei, kos a drecha. Ey, anto sin webo di fiesta kompleté. Bo kasa, bo kasa. Ey, ruman, éxito, bendishon. Danki bai, danki. Ey, dami daba un sunchi na nòmber di tur e muhernan di Kòrsou. Un shòku. Esta bunita. No, no, wak, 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 wak. Esta bunita. Palabra muy bunita. Ay, Dushi, Kòrsou ke sa ken bo ta. Ami ta Christine Rigaud, un dama ku nas na Kòrsou, orguyoso di ta yu Kòrsou. So nos ta mira bo na training di Icons, nos ta mira bo riba hopi escenario, anto kon boso ta baila, perform, ke men di bailarina? Sí, mi a studia baile na Hulanda, anto mi ta bailando eigenlijk henter mi bida. E ta mi pasion i mi karera. Ok, anto bo ta den carnaval 50 edicion bo ta acompañando Icons? Kibo di? Den 50 aña carnaval 50 edicion bo ta acompañando Icons? Sí, mi ta acompaña Icons e aña aki den Festival Tumba, anto den carnaval mes mi ta unda cu estreno. Mi no ke kita mas tempo di bo pasobra bo tin subi escenario un beki. Un djis. Unico cos Kòrsou ke sa ku bo tin renchi den bo dede. Bo no tin renchi? Nada. No ta mi falta. Ah, bo ta dami un? Mi ta dabo dos. Uy! Danki! Beso! Meneer Jansen, mi mester kita un minuut di bo pa Extra Curaçao. Felis anochi i danki pa tur loke bo ta hasi pa Kòrsou. Felis anochi, danki pa ti mi un bia mas. E dianan aki bo ta sentro di konversashon, pero esei no ta importante. Importante ta ku bo ta duna bo aporte. Sí, souiso, es duna aporte. Bo mester por a mira ku un tremendo presentashon di Icons. Nan a hasi trabou, nan a duna e ambiente i pueblo a gosa. I pa mi kolega tin un pregunta pa bo hasi bo. Masha ora ta bisa i puntra bo, pero e mes ta bin puntra bo. Kelly, kiko komo ta sinti bo den un jump-in kompará ku bo bida di tur dia riba vèlt, train? So segun mi, ami nunka mi miraba den un jump-in òf, òf, òf mi gaña? No, bo no gaña, wak, souiso m'a yega e bin jump in, pero mirando Icons toka m'a bisa hasta e e e e tokadornan di mi ku bo ta sinti bo mas nervioso ku mi mes pichando yera na montículo ora nan subiendo, bo no ke niun fayo yu nada, pero nan a hise bute y pueblo ta ariba abou y pueblo a gosa. El a el a kai na bo agrado? El a kai na mi agrado, sigur ku si, e tabata un kos hopi great y mi ta sigui disfrutando awoki ku ata Niro. I era despues pendiente. Niva, mi no ta laga e bai bisando e, bis'é pa mi, yuda mi bis'é, konvens'é ku mi tambe ta kanta bon. Mi ta na bunko. Dikon bo ke bai den Icons? Ta bo bai den Icons? Si. Kylie, danki, sigui disfrutá. Danki, danki. Enjoy. Dios benshoná bo. Bon, si. Kòrsou si ta dushi bo no por duda Bo mira un turista wak pa bo yud'é Splika kon dushi nos tur ta biba Nos ta hende eduká ban demostr'é Kòrsou ta dushi Kòrsou ta dushi Kòrsou ta dushi Kòrsou ta dushi Ban bib'é Ban stim'é Ban stim'é Ban bib'é Ban stim'é Ban stim'é. Hey, hermano mío, pa e prome, e prome chance ku mi ta bisa bo, pabien ku bo prome finalista. Danki brother, danki. Bo mesa nos stay. Bo ta ku extra we? Awe mi ta ku extra, bo mesa. Eh, encende. Me como mi ta bisa bo, awe. Ma ke mami ngune aki? Ju, Ju, vi. Eh, amo ku ta. Ey. Ey, bo stan dos ta dañando mi relacion. Serio? Pasobra mi frei ta bisa mi, imita Amos, Anto Jayaband bisa mi, si bo no baila cabai manera Chuchufi, no tin nada pa we. No, were, nos a trece un legria den pueblo. Stimula bo relacion, stimula. Ey, bo a comprende? Con ta bayendo te ainda, ke men di e stress di Festival di Tumba pa presenta, e ta tras di lomba, pero awor aki ta disfrutando. Jump in. Si, sigur. Esaki ta e temporada di mas dushi. Tumba, manera bo a bisa Berata, hopi stress, pero. Ya, despues di tumba, bo mester siguiente dia mesora ta pick up, gosa, di mes nos ta gusta loke nos ta hasi, disfruta, anto nada mas dushi ora bo mira ke nan tambe ta biba ku bo ke men heavy. Josephine, 50 aña di carnaval, 50 edicion, ami ta mira echt como hunting season, la caceria ta on. No ta mihor temporada pa buta bo relacion riba prueba? Sigur, sigur. Pero dikon bo ta bisa asina? Basa kiko? Riba prueba, kon prueba? E peki bo riba riba mi relashon ke bini imita Amos of riba kabai. Nos kultura e ta un temporada di alegria, e ta un temporada di fun, e ta un temporada di union, pasobra hopi hende ta bin sinta huntu, forma stelahe huntu, koi kome huntu, wak tumba huntu, etcetera. Ke men eigenlijk e ta un temporada pa ami kaminda hendenan ta bai topa otro, hopi tempu sin mira otro bek, relashon ta drecha, hende ku bo tin hopi tempu sin mira. Anto e kekinan ta tremendo, e kekinan ku boso tin ta tremendo. Si e kreativisha, e kreatividat ku nos ta kibra nos kabes kuné, pa bin kuné pa asina bosnan tur bo gosa. Mi mendi e bedragnan ku bo a tende, bo tin ku traha. Tony! Muchu fi! Riba kabai! Bo tin Kòrsou dominá ku e kabai ei. Kon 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 bo ta feel e koi? Mucha chikí, hende grandi, tur hende ta baila riba kabai. E satisfashon ta hopi dushi, hopi dushi, un gran satisfashon di kon. Hasta Amos ta bail'é. Si, tur hende, tur hende ta bail'é. Amos mester support, mester nos un team. Anto bo mester bo ta traele pa esaki no. Anto e alegria e contento cu ta hiba den hende ta yena mi. Sigur sigur. Hopi great. Hopi exito, hopi forsa, hopi bo mes sa bo san boost bo san mes up so ta hopi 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 mas ta bay bin. Pa boso tambe, pa extra tambe. Danki. Bon. Yes. Bon nochi. Bon nochi. Vakansi? Si, vakansi. Ey, kon bin mi por hole sa ku bo ta di Hulanda? Bo sa semper mi tin gana di mami rabu, mami rabu hopi biaha semper mi tin gana di konosé bo. Uiteindelijk mi a haña e oportunidat. Serio? Si. Anto bo a bin vakansi? Si. Tur aña bo ta bin pa karnaval? Si, karnaval. Pero e aña aki ta e mood. Mood. 50 edishon. Otro aña tambe. Otro aña tambe. Bo ta spaar special mi ta bin. Awo dushi un pregunta mi tin gana di sa, echt di fondo di mi corazon mi gana di sa, bo a pleita ku e homber pa bo bin boso? No, mi tin homber dushi, mi tin homber. Ki pasa bo sa na Hulanda anto? Buen soltero mi ta! Eto! Ey dushi gosa di bo carnaval, no? Mi ta gos'e. Mua! Awo, dale no. Opshon unu, Bebe bira fuma. Opshon dos, Bebe mix malu di alkohòl. Opshon tres, Bisa nò i gosa sigur. Sende! Gosa sigur!